Ces hnub no ib niam txiv tuaj saib nplej nram teb nram liaj, ces cov nplej no siav siav lauj, ces yog hnub saum no wb yuav tuaj hlais cov nplej no, yuav coj mus noj mov nplej tshiab rau ib ob hnub yav tom ntej no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es thaum twg hnov kuv caw txog no ces nej ho tuaj nrog kuv noj thiab os. Ces lub sij hawm no muab cov mov nplej tshiab no coj mus noj los tsis pom tus me ntxhais uas Tooj uas niam Phoo xeem Vaj no tuaj nrog peb noj ces yog ib qho tu siab kawg nkaus. Ces txhia niaj txhia xyoo lossis txhia niaj txhia zaus ces peb noj nws tuaj, tiam sis tau muaj peb lub xyoos no ces peb noj nws tsis tuaj nrog peb noj lawm. Ces yog ib qho uas hlub thiab tshua nco txog nws kawg nkaus. Ces zaum no yog yuav muaj ib zaj ua kev kawm, ib zaj ua kev cim nco nyob rau lub siab tsis ploj mus tag tiam. Ces lub sij hawm no kuv lam muab thaij thiab muab hais lus li no tso rau saum huab cua rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau hnov thiab tau pom tau saib txuas ntxiv xwb. Li na, ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm hnub no kuj yog lub sij hawm nim no uas 30 lub 10 hli xyoo 2021. Ces lub sij hawm no kuj peb lub pawg ntseeg los sis yog ntawm thaj tsam peb nyob ntawm no ces peb kuj los mus sib koom ua ib qho mov nplej tshiab noj ua ke ntawm no yog ib qho kev lom zem ntws rau lub sij hawm no zoo siab heev Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws khwv noj khwv haus ib xyoos los txog rau lub sij hawm no ces Vajtswv pub peb muaj zaub muaj mov noj coj los ua ib pluag qhuas Vajtswv lossis ua Vajtswv tsaug ces peb caw ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tuaj noj ua ke rau lub sij hawm no na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tej zaum nej nyob deb lawm peb caw tsis tau nej los thaum nej pom kuv zaj video no lawm los thov txim ntau ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom neej tsoom tsav sawv daws cov txheeb txheeb ze ze sawv daws na es lwm zaug peb mam ho noj dua na. Ces caw nej nrog peb noj thiab na tsoom phooj ywg na, kuv muab thaij thaij rau peb sawv daws tau saib li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces mov nplej tshiab ces los muab tag los ces noj zaum no ces ntshe yuav tos rau xab niaj lim xyoo 2022 rau yav tom ntej ces peb mam rau noj dua xwb lauj. Hmo no peb ua noj ces nqaij qaib thiab nqaij ntses thiab dab tsi thiab, nqaij qaib thiab nqaij ntses thiab ntses kho thiab ntses nthee thiab ntau ntau yam li yom. Ces li no xwb lauj, thaij thaij dua chim thiab ces ntshe yus mas tau tsawg zog thiab los. Lam tawb sawv daws xwb tsis ua cas na, li ntawd kuv mus noj mov nawb.